Saluton al cio, jen i vudie vie, dia cio, cae ci nocte mi volas discuti naziain mensogoin, sed ciam mi diras naziain mensogoin, mi ne volas discuti tiain hontindain ocasoin dum la militoi de aparatai landoi, cae tio plu. Mi simple volas discuti tiain amusain mensogoin. Do, exemple, unue mi donos al vi exemplon, cae poste mi volas ke vi ciui commentu en la commentaion sube, kai diru viajn naciajn mensogojn por ke ni la esperantistoj sciu la mensogojn de alilandanoj. Do, unue, mi donos al vi nian nacian mensogon, kai kiam mi diras ke ĝi estas nacia mensogo, mi diras tion pro tio ke se unu el ni, la aŭstralianoj, priparolu ĝin, ĉiuj aliaj ĉeestantaj aŭstralianoj ĉiam daŭrigas la mensogon, ĉar ni ĉiuj scias pri ĉi tiu mensogo. Do, ekzemple. Estas ĉi tie en Aŭstralio tre malgranda urseto kiu estas griza kaj ĝi nomiĝas koalo. Kaj ĝi precipe loĝas en la eŭkaliptaj arboj kaj simple manĝas eŭkaliptajn foliojn. Fakte ĝi ne povas manĝi aliajn foliojn, ĝi nur povas manĝi eŭkaliptajn foliojn. Sed ĝi estas griza malgranda kaj simple lantas en la arboj kaj faras nenion. La tutan tagon ĝi aŭ manĝas aŭ dormas. Ĝi faras nenion alian kaj tre malofte vi fakte vidas ĝin moviĝi. Do, ni la aŭstralianoj, ĝi por ni ne estas tiel interesa besto, ĝi simple estas besto, sed por alilandanoj, precipe usonoj, ne, usonanoj kaj azianoj, ili ĉiam ŝatas vidi kaj priparoli ĝin kaj ĝi fakte la usonanoj kaj azianoj ĉiam volas brakumi ĝin. Mi ne scias kial ĝi simple estas besto al mi, sed mi supozas kaj mi konfesas ke ĝi ja estas stranga besto por alilandanoj. Do, ni la aŭstralianoj havas mensogon pri ĉi tiu okazo. Do, ekzemple, antaŭ kelkaj jaroj mi estis en la drinkejo kun kelkaj amikoj kaj tie ĉeestis usonano kaj li estis kun amiko kaj li diris hazarde en konversacio ke li volas vidi koalon. Kai unu alia australiano en la drinkejo aŭdis tion kaj diris: "Nu, vi devas esti zorgema, ĉar koaloj estas tre danĝeraj bestoj." Kaj la usonano kompreneble turniĝis kaj diris: "Ĉu vere? Mi pensas ke ĝi estas tre linda besto. Ĝi ne moviĝas. Mi vidis bildojn de ĝi kaj mi vidis ĝin ĉe la televidilo kaj tio plu. Ĝi ne ŝajnas danĝera besto." Kaj tiam komenciĝas la mensogo. Do, ĉiuj aŭstralianoj samtempe daŭrigas ĝin, kaj la mensogo estas jena. Ni ĉiuj diras, ke ĝi estas danĝera besto, kaj ni nomas ĝin fakte la memfaliga besto, mi supozas? Jes, memfaliga besto. Kaj ni nomas ĝin tiel, ĉar se vi proksimiĝas al la arbo de la koalo, ĝi saltas el la arbo sur vin kaj atakas vian vizaĝon. Ni ĉiuj aŭstralianoj mensogas pri ĉi tiu fakto. Kaj ni diris tion al li: "O, ĝi estas la memfaliga urseto, ĝi ŝatas salti el la arbojn kaj ataki vian vizaĝon." Kaj kompreneble, kiam unu homo diras tion, vi ne unue kredas ĝin, eĉ se vi neniam antaŭe aŭdis aŭ vidis koalon. Vi ne tute kredas tion, sed kiam la tuta drinkejo diras kaj ĵuras al la dioj ke la koalo atakas vian vizaĝon kaj saltas el la arboj, vi komencas kredi ĝin, ĉu ne? Kaj tio ofte okazas. La aliaj aŭstralianoj, kiuj estas en la drinkejo, konsentas kun la alia aŭstraliano senŝerce. Nu, ĝi ja estas ŝerco, sed ili agas senŝerce kaj kondutas ke jes, ja, la koalo estas tre danĝera besto. Mi memoras ke li turniĝis kaj tiu alia aŭstraliano diris ke jes, ĝi estas teruda besto, ĝi estas tre danĝera besto. Kaj tiam aliaj aŭstralianoj komencas eniri la konversacion kaj konsenti kun la alia aŭstraliano. Fek, mi ne povas diri mian propran specon de homoj: aŭstraliano. Do, tiam aliaj aŭstralianoj komencas konsenti kun li kaj diris: "Jes, jes, ĝi estas tre danĝera besto, ĝi saltegas el la arboj kaj atakas vian vizaĝon," kaj tiel plu.
kai ciu el drinkai o consensus kai post tio la usonano credas ke koaloj estas tre danĝeraj bestoj kai jen la nacia mensogo de Aŭstralio. Do nun mi volas aŭdi viajn mensogojn. Mi supozas ke ĉiuj nacioj havas siajn proprajn mensogojn pri eble la bestoj de siaj nacioj kaj tio plu, sed nun mi simple volas ke vi dividu ilin kun mi, ĉar ni estas esperantistoj kaj ni devas subteni unu la alian. Do jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, la saltantaj koaloj atakos vian vizaĝon. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donacantoj ĝis nunaj estas Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, G.B. Vonder, Jacob Hayber, James Harlan, J.Z. Knuckles, Ludisto Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.